Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди дауэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Щӏыдодзэ, ену псэунущ фи лӏыхъужьыгъэр программэр. Зэманыр и пӏэ иткъым, мэкӏуатэ, уеблэмэ мэлъей. Хъыбарегъащӏэ ӏэмалхэми къэралми гулъытэ яхуимыщӏкӏэ къанэкъым блэкӏа жыжьэм и сэлэт хахуэхэм, ауэ нэхъыщхьэр аращи, зэи гулъытэри пщӏэри ирикъунукъым абыхэм апщыгъуэм ягуэщӏын къахудэхуамрэ къытхуахьа текӏуэныгъэм уасэу щӏатын къахудэхуамрэ еплъытмэ. Щыӏэ езыр апхуэдэ зэлъытыныгъэ? Хьэуэ, щыӏэкъым. Хэку зауэшхуэр къыщежьам фашист зэрыпхъуакӏуэхэм я лӏыщхьэхэм ягъэнэӏуат Ленинград, Москва, Кавказыр къэщтэн, зыӏэрыгъэхьэн закъуэм къыщымынэу нэгъуэщӏ мурадышхуэхэри зэраӏэр. Ар тещӏыхьат Совет Союз къэралыгъуэшхуэм и цӏыху мелуан бжыгъэхэр лъапсэкӏуэд щӏыным, ямыгъэкӏуэдыр езым я лъэгущӏэтыну пщылӏу ящӏыным. Къайхъулӏэнкӏи хъунт бийм я мурад фӏейхэр, ауэ ахэр егупсысакъым, я пщӏыхьэпӏи ауэми къыхэхуакъым ди къэралышхуэм и цӏыхухэм лӏыгъэу къакъуэкӏынымрэ я хэкум хуаӏэ фӏылъагъуныгъэмрэ зыхуэдизыр. Ини цӏыкӏуи, цӏыхухъуи бзылъхугъи, дэтхэнэми езым къытегъэпсыхьа и ӏуэхур игуэщӏу, а псори пэщӏэуващ ди щӏыналъэм къызэригуа нэмыцэм. Зи лъэ вакъэ изылъхьэр, жыхуаӏэм хуэдэу, балигъхэм заӏэтри фронтым кӏуащ, зыхузэфӏэмыкӏыу тылым къэнахэри щысакъым, псэемыблэжу текӏуэныгъэшхуэм хуэлэжьащ, къагъэгъунэгъуащ. Зы жыли, къутыри, къали щыӏэу къыщӏэкӏынкъым, абы дэсхэр зэрыримыгушхуэ сэлэт хахуэхэр къыдэкӏауэ. Атӏэ мис ахэращ зи гъащӏэ щымысхьу дэр папщӏэ фашист зэрыпхъуакӏуэхэм япэщӏэтар. Хьэбэз районым хыхьэ Зеикъуэ жылэм къыдэкӏащ апхуэдэ зауэлӏхэри. Мис ахэр зэдгъэщӏэн щхьэкӏэ зыхуэдгъэзащ Черкесск къалэдэс ди нэхъыжьыфӏ, къызыдэкӏа жылэжьымрэ къызыхэкӏа лъэпкъымрэ хуэгъэзауэ зи къару къуагъ зымыщӏ, Урысейм и журналистхэм я союзым хэт Къэзанокъуэ Хьэсэнбий. Ди зэпсэлъэныгъэр едгъажьэрэкӏэ, Хьэсэнбий, сэлам гуапэ уэсхыну сыхуейщ. Къыкӏэлъыкӏуэу, тхьэгъэпсэуи бжызоӏэр, зэман къытхуэбгъуэту ди студием укъызэрытхуеблэгъам щхьэкӏэ. Адэкӏэ, Хьэсэнбий, нобэрей ди зэпсэлъэныгъэр ебгъажьэмэ сфӏэигъуэт, 1702 гъэм къэрэшей щӏалэ мэлыхъуэ Кочкаров Мурадин мэл фӏэкӏуэдахэм лъыхъуэурэ Марыхъу мэлылъэм зэрихьауэ щытар. Абдежым зауэлӏ ӏэщэ-фащэхэм къанэмыщӏауэ, къупщхьэ, щыгъын зэхэфыщӏахэр къызэригъуэтыжам. 1702 гъэм, сентябрым и 11-рэм, Мурадин Кочкаров жоуэ мэлыхъуэу Зеленчукский районым щыӏэм, абы и мэлхэр игъэхъуу бгыщхьэм ихьауэ щыту и мэлым и ныкъуэр фӏэкӏуэдауэ щыта. А мэлым и ныкъуэр къэслъыхъуэжын жери нэхъри нэхъ жыжьэ бгыщхьэм дэкӏауэ Марыхъу мылылъэм щихьам щыгъуэ, абдежым абы къилъэгъуа окопэхэр. Абы ӏэщэ-фащэ улъиижауэ щылъхэр, цӏыху къупщхьэхэр къилъэгъуауэ щыта. Иужькӏэ зэуэ къригъэзыхыжри, къуажэм къехри сельсоветым яжриӏа, мыпхуэдэ ӏуэхугъуэ слъэгъуащи, милицэ военкоматхэм яжефӏи, а ӏуэхум и унафэ фщӏы жери. Иужькӏэ махуитӏ нэхъ дэмыкӏыу заӏэт гупышхуэ кӏуэри, абдежым къыщагъуэта. Зауэшхуэм деж щекӏуэкӏам щыгъуэ рубежу яӏауэ, щызэуауэ, цӏыхухэр мылым хэщтыхьауэ. Къупщхьэхэр, щыгъынхэр, ӏэщэхэр апхуэдэу къагъуэтауэ щытати, абы куэдрэ ирипсэлъахэкъым, ауэ иужькӏэ жаӏа, мыр къызэрыщӏэкӏымкӏэ ӏуэхушхуэ, мыбдежым зауэшхуэ щекӏуэкӏащ, жари, абдежым къатӏэщӏыжауэ щыта Марыхъу, Клухор, Наур щхьэдэхыпӏэхэм дей ди зауэлӏхэр нэмыцэм зэрыпэщӏэтар, абдежым дей лӏыгъэ ягъэхъахэр 1702 гъэм а Мурадин Кочкаровым и фӏыщӏэкӏэ а Марыхъу щхьэдэхыпӏэм зэуахэм абдежым я цӏэ иужькӏэ къыщалъыхъуу щӏадзауэ щыта. Сэри нобэ Хэку зауэшхуэм и къежьапӏэу хуэхъуар зэрыхъуам абы къыщӏэздзу иужькӏэ мы ӏуэхугъуэм сыхуэкӏуэжыну сыхуей. Хьэсэнбий, 1791, 1792 гъэхэм фашистхэм къыдащӏылӏа зауэ гущӏэгъуншэм текӏуэныгъэр щызыӏэрыдмыгъэхьэфынкӏэ хъунут, Совет Союз къэралыгъуэшхуэм щыпсэухэр зы анэ и бын хуэдэу зэкъуэмыувамэ, бийм пэщӏэмыувамэ, жысӏэмэ къыздэпщтэну къыщӏэкӏынщ. Атӏэ, Хэку зауэшхуэм и илъэс хьэлъэхэр нэхъ жыжьэ хъуху текӏуэныгъэм и мыхьэнэр нэхъри наӏуэ къытхуохъур. Ипэмкӏэ СССР-м иса лъэпкъхэм зэщӏыгъуу зэрахьа лӏыхъужьыгъэр, абыхэм я зэкъуэтэныгъэу Хэку зауэшхуэм нэхъри быдэу ипсыхьар аращ лъабжьэ хуэхъуар ди текӏуэныгъэм. Зэуэ жытӏэнщ, хуабжьу мащӏэщ Хэку зауэшхуэм хэтауэ нобэ къытхэтыжыр. Аращ-тӏэ, сыт пщӏэн, Тхьэшхуэм къарипэса гъащӏэрат ахэм къагъэщӏар. Зауэм и мафӏэ лыгъэм и курыкупсэм хэтахэм, абы и гугъуехь псори зышэчахэм лӏыгъэшхуэ къагъэлъагъуэу яхэтащ адыгэ щӏалэ бланэхэри. Мис а зауэ гуащӏэм хэтахэм ятеухуауэ сыт хуэдиз умытхми, зэгуэрми лей хъунукъым. Къапщтэмэ, ди хэкур бий хьэщхьэрыӏуэм щызыхъумахэм папщӏэ ахэм яхуэмыфащэ щыӏэкъым. Нобэ дызытепсэлъыхь къудейракъым, атӏэ махуэ къэсыхун я гугъу быщӏми, умыгъуэщэну, ущымыуэну аращ зэрыщытыр. Зауэм и пэщӏэдзэм нэмыцэ зэрыпхъуакӏуэхэр Совет къэралым и хэгъуэгум кууэ къихьауэ щытащ. Мазэ бжыгъэ нэхъ дэмыкӏыу бий хьэщхьэрыӏуэм хузэфӏэкӏащ Минск, Киев, Харьков къалэшхуэхэр къищтэн, ауэ езыми хэщӏыныгъэшхуэ игъуэтауэ щытащ. Минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ зырэ гъэм и кӏэм ехъулӏэу нэмыцэхэм цӏыху 700 нэс яфӏэкӏуэдат, уӏэгъэ хъуахэр мелуанитӏым щӏигъут. Ауэ абы къимыгъэувыӏэу ар къебгъэрыкӏуэт. Мар къыщытӏуатэкӏэ уигу къэмыкӏыну ӏэмал иӏэкъым икӏи догупсыс, зэман кӏэщӏкӏэ щхьэ нэмыцэхэм яхузэфӏэкӏа апхуэдиз щӏыналъэ къазэун жэуэ. Абы щхьэусыгъуэ иӏэщ. Минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ зырэ гъэм майм и тӏощӏрэ тӏурэм мамыру псэу ди къэралым зэрымыщӏэкӏэ къытеуауэ щытащ нэмыцэ зэрыпхъуакӏуэр. Совет Союзым и гъунапкъэхэр а зэманым къызэпхратхъи, къизэрыгуащ къызыхуэтыншэу ӏэщэкӏэ зэгъэпэща, зэщӏэузэда биидзэ дивизиеу щэрэ бгъущӏрэ хъур. Абыхэм я бжыгъэр цӏыху мелуанитхурэ 700-рэм щӏигъу, танкыу 300 300-рэ, топ 402-рэ, кхъухьлъатэу 300 200-рэм нэст. А къаруушхуэм пэщӏэувам яхэтащ ди къуажэдэсхэри, ди совет зауэлӏхэри. Атӏэ мис аращ абы щхьэусыгъуэу иӏэр. Дауэрэ зэуэ пэщӏэмытыфу щхьэ къикӏуэта ди советыдзэр жэуэ ар щыжытӏэкӏэ, япэщӏыкӏэ къытеуам къарууэ иӏар абы уегупсысын хуейщ. Мис иджыпсту къэсхьа бжыгъэхэм къагъэлъагъуэ, апхуэдиз къару щэджащэ зэхуэхьэсауэ къыщыптебанэкӏэ икӏи укъригъэкӏуэтынщ, икӏи къыптекӏуэнщ. Арат абы япэрей мазэхэм, япэрей илъэсхэм хэщӏыныгъэшхуэ диӏэу ди зауэлӏхэр къикӏуэту щӏыщытар. Совет зауэлӏхэм лӏыхъужьыгъэ яхэлъу щалъхуа щӏыналъэр яхъумэт. СССР-м и адрей лъэпкъхэм ящӏыгъуу ди адыгэ хэкум и къуэ пажэхэри япэ сатырым хэту нэмыцэм и къаруушхуэ зэхуэхьэсам пэщӏэувауэ щытащ. Ди хэгъуэгум и Хьэбэз куейм щыщ Зеикъуэ къуажэм зи къару илъыгъуэ защӏэу щӏалэ щитхум щӏигъу дэкӏауэ щытащ нэмыцэ хьэӏуцыдзыр къагъэувыӏэну. Абыхэм я нэхъыбэр щӏалэ фызкъэмышэт. А зауэ гуащӏэм я псэ щатащ зеикъуэдэсхэм щыщу цӏыху 323-м. Уегупсысмэ, дэкӏам и зэхуэдитӏрат къэзгъэзэжар. Зэрытщӏэщи, зауэр сытым дежи гущӏэгъуншэщ, лъапсэ гъэгъуныр зи гуращэщ. Лъэпкъ гъэкӏуэду а зауэ бэлыхьыр къызыхэкӏари мащӏэкъым. Зы унагъуэ унагъуитӏ фӏэкӏа мыхъу лъэпкъыцӏэм ӏэ щӏыӏэкӏэ зауэжьыр хэӏэбэри куэдым я къуэпсыр игъэгъужащ. Къапщтэмэ, зы цӏыху цӏыхуитӏкӏэ зауэр зыхэмыӏэба унагъуэ щыӏэкъым. Зауэр ящысхьакъым зыми, къэсщтэнщ щапхъэу ди къуажэгъухэу Урымхэ, Дыщэкӏхэ, Къэзанокъуэхэ, Къардэнхэ, Чэнджэщауэхэ, Борэныкъуэхэ. Мы лъэпкъхэм хэщӏыныгъэшхуэ ягъуэтахэщ. Щӏалитху, щӏалих, бгъу, пщӏым щӏигъу къызыхуэмыкӏуэжа унагъуэхэр яхэтщ. Урымхэ къапщтэмэ, унагъуэ пщыкӏутӏым я щӏалэхэр хэкӏуэдауэ щытащ. Хэку зауэ иныр зэриублэрэ илъэсым щӏигъу текӏауэ, зэхэуэхэр ди Къэрэшей-Шэрджэс щӏыналъэми къынахусащ. Атӏэ сыткӏи къызэгъэпэщауэ, зэрымыщӏэкӏэ къыттезэрыхьа фашистхэм пэщӏагъэувэн къару совет унафэщӏхэм яӏэтэкъым. Мис абы хэщӏыныгъэшхуэхэри къыздихьащ, къикӏуэтыни къахудэхуащ. 1392 гъэм нэмыцэ офицерхэмрэ румын сэлэтхэмрэ зэрыжысӏауэ ди щӏыналъэм къихьащ, махуэ бжыгъэ нэхъ трамыгъэкӏуадэуи Къущхьэхъу и бгылъэхэми нахусащ. Мис абдежым ди сэлэтхэм ахэр къызэтрагъэувыӏэн, иужькӏэ кърагъэкӏуэтыжын къахудэхуащ. Псалъэ гъущэкӏэ нобэ ар жыӏэжыгъуафӏэми, сыт хуэдиз бэлыхь ди зауэлӏхэм апщыгъуэм къызэранэкӏын къахудэхуар. Урысейм и щӏыналъэ щэджащэм щекӏуэкӏа Хэку зауэшхуэм и мафӏэ лыгъейр къынэсащ ди Къэрэшей-Шэрджэсми. 1392 гъэм августым и еянэ махуэм нэмыцэхэмрэ румынхэмрэ я дзэ зэхэтыр къихьащ ди щӏыналъэм. Черкесск, Псэукӏэ-Дахэ, Хьэбэз щӏапӏэхэм зэхэуэ гуащӏэхэр щыӏауэ, ди зауэлӏхэр икӏуэтащ Марыхъу, Клухор, Санчар бгылъэ щхьэдэхыпӏэмкӏэ. Махуэ бжыгъэкӏэ нэмыцэхэм къащтащ Карачаевск, Теберда, Хьэбэз, Зеикъуэ, Хьэгъундыкъуей, Зеленчук жылагъуэхэр. Къуажэхэм румынхэмрэ нэмыцэ офицерхэмрэ къыданэри, биидзэр гузэвэгъуэкӏэ бгылъэ щхьэдэхыпӏэмкӏэ дэкӏуеящ. Минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ тӏурэ гъэм советыдзэр щытыкӏэ хьэлъэм ихуауэ щытащ. Гъэмахуэ мазэхэр къигъэсэбэпри, биидзэр хуабжьу къебгъэрыкӏуащ Кавказ щӏыналъэр зыхъумэхэм. Сытыт атӏэ нэмыцэхэр апхуэдизу ди хэкум щӏыхуэныкъуэр жоуэ ущӏэупщӏэмэ, абы и жэуапыр мыращ. Минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ тӏурэ гъэм июным и зым Полтавэ деж Гитлер иригъэкӏуэкӏа зэхуэсым щыжиӏат, Икӏэщӏыпӏэкӏэ мазитӏ нэхъ пӏалъэ имыӏэу Майкъуэпрэ Грознэрэ я щӏыдагъэр аргуэру зы мазэ нэхъ темыкӏыу Баку и щӏыдагъэри къытӏэрымыхьэмэ, СССР-м зауэ етщӏылӏар щыдгъэтыжын хуейуэ аращ зэрыщытыр, жери Гитлер апхуэдэу щыжиӏауэ щытащ. Уегупсысмэ, а иджыпсту зэрыжысӏауэ арат а зэманым Хэку зауэшхуэм и теплъэу щытар. Бгылъэмкӏэ икӏуэт ди советыдзэм ӏэщэншэ хъуат, уӏэгъэр куэд, яшхын яӏэтэкъым. Я теплъэр ауэ къызэрымыкӏуэу къулайсыз ӏуэхут. Сытми, Марыхъу, Клухор щхьэдэхыпӏэхэм советыдзэм щыщу къэнар щхьэдэхри, нэхъ узыншэу нэрыбгищэ, нэрыбгэ щитӏ зыгуэрэ зэхуахьэс, бгылъэхэр яхъумэну къагъэувыӏауэ щытащ. Мыхэм щыгъын хуабэ яӏэтэкъым, жэщым щӏыӏэм игъэщт, ӏэщэу яӏыгъ винтовкэхэри зэщӏэщтыхьэт. Ауэ щӏымахуэр иджыри къынэсатэкъым, уэси къесатэкъым. Ди советыдзэ икӏуэтхэм я гугъэт уэс къесмэ, нэмыцэхэр къущхьэхъу бгылъэхэм зэпрымыкӏыфыну. Икӏуэта командирхэр Согъум щынэсым ӏуэхур зыӏутым хуаӏуэтащ Закавказскэ военный округым и штабым. Мыбдежым зэуэ къагурыӏуащ къикӏуэтахэм ящӏа щыуагъэшхуэр. Икӏи икӏэщӏыпӏэкӏэ унафэ къахьри, щищрэ бгъущӏрэ плӏырэ стрелковэ дивизием и щийрэ еянэ, щийрэ епщӏанэ, щийрэ епщыкӏутхуанэ полкхэм Согъум, Тифлис и военнэ училищэм щеджэ курсантхэр я гъусэу минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ тӏурэ гъэм августым и пщыкӏуплӏым Марыхъу, Наур щхьэдэхыпӏэхэр яхъумэну гъуэгу къытехьахэщ. Мыбы зэуэ къыхэгъэщыпхъэщ, мыбы къыхашахэм дэ ди Къэрэшей-Шэрджэсым щыщ щӏалэхэри ираджэу абы хэту, Согъум лъэныкъуэмкӏэ къикӏыу Марыхъу щхьэдэхыпӏэм къакӏуэу зэрыщытахэр. Командиру ягъэуващ Смирнов, Верхний Келасури, Гулрипш, Манджари жыхуиӏэ жылагъуэхэм деж гъуэгур щиухым ди зауэлӏхэм къахудэхуащ ӏэщэ, шхын зэрызэрашэ гухэр, кухнэхэр, топхэр къагъэнэн. Адэкӏэ зэрыкӏуэн хуейр лъэс лъагъуэт. Шыхэм, иныкъуэхэри шыдхэм яхутелъхьэр тралъхьэри гузэвэгъуэкӏэ гъуэгу къытеувахэщ. Ди зауэлӏхэм я пщэ къыдалъхьат къызэрымыкӏуэу ӏуэху гугъу. Хэплъыхьауэ, зэщӏэузэдауэ фельдмаршал Клейст тӏощӏрэ пщӏырэ хъу дивизиер къэгъэувыӏэн, бийм бгым щызэхэкъутыхьэн хуейуэ. Сыт щыгъуэкӏи зэрыщытыращ, приказыр тхыгъуафӏэщ, ауэ гъэзэщӏэгъуейщ. Сытми унафэр гъэзэщӏэн хуейти, гъэмахуэ щыгъын фӏэкӏ зыщымыгъ ди зауэлӏхэм я гъуэгу хагъэщӏт. Клейст и дивизиехэм хэтхэт бгылъэхэм щыдэкӏуей-къехыжу зызыгъэса альпинистхэр, зауэлӏхэр, ахэр Эдельвейс гупрат. Мыхэр я щыгъынкӏи, я ӏэщэкӏи, я шхынкӏи, псом нэхъэ нэхъыщхьэжыр я ӏэмэпсымэкӏи хуэгъэпсат. Дэ ди дзэхэр зауэм хэтатэкъым, я ӏэщэ-фащэр зэтегъэпсыхьатэкъым, щыгъынри апхуэдэт. Я бжыгъэкӏи мащӏэт, ауэ яхъумэн хуей щхьэдэхыпӏэхэр куэдт. Нэмыцэхэм я дзэ зэгъэпэщар къуршым щхьэдэхамэ, Грузиер, Азербайджаныр къащтэнут. Апхуэдэу хъуамэ, Хэку зауэшхуэр зэриухыныр зыми ищӏэтэкъым. Бийр Бакум и нефтыр ӏэщӏыхьэ хъунутэкъым. Зауэ гуащӏэм хэтурэ нэмыцэхэм я бгъущӏрэ еянэ горнострелковый полкыр Марыхъу, Аксаут аузхэм къыдыхьахэщ. Ахэм икӏэщӏыпӏэкӏэ яубыдащ Клухор, Наур, Эльбрусский щхьэдэхыпӏэхэр. А зэманым гугъуехь куэд къызэринэкӏи ди щийрэ епщӏанэ, щийрэ еянэ полкым Марыхъу щхьэдэхыпӏэм къынэси зигъэбыдэн щӏидзащ. Зэман дэкӏри, ещанэ батальоныр лейтенант Свистельченкэ зи унафэщӏу щытым Наур щхьэдэхыпӏэм бгъэдыхьащ. Мы щхьэдэхыпӏэр немыцэхэм яубыдауэ яӏыгъыхэт. Августым и тӏощӏрэ хырэм нэмыцэхэр къуршыщхьэм къихьахэщ. Щийрэ епщӏанэ, щийрэ епщыкӏутхуанэ полкхэм зауэ гуащӏэр ирагъэкӏуэкӏыу щӏадзащ. Я ӏуэхур хьэлъэ щыхъум, щийрэ еянэ полкыр Тели зи унафэщӏыр Грузием деж зэщӏаузадэри, икӏэщӏыпӏэкӏэ Марыхъу щхьэдэхыпӏэм къаунэтӏ. Мыбы къыхэгъэщын хуейщ, мы полкым хэтахэщ адыгэлӏу зеикъуэдэсхэу Чэнджэщауэ Умаррэ Уэз Мухьэдинрэ, Куэшхьэблэ щыщу Борэныкъуэ Хъызыр. Борэныкъуэ Хъызыр Орджоникидзе военнэ училищэр къиуха къудейт, командир взводу ягъэуват. Мыбы иджыри дыкъытеувыӏэнущ куэдрэ, ауэ къраджауэ щытар илъэс пщыкӏуий нэхъ зимыныбжь щӏалэщӏэ цӏыкӏухэр фочхэр къратри бгы щхьэдэхыпӏэр яхъумэну къагъэкӏуауэ щытащ. Ди дзэпакӏэ зи гугъу пщӏахэм адыгэ щӏалэхэр зэрахэтаракъым дыкъытеувыӏэмэ щӏысфӏэигъуэр, Хьэсэнбий, атӏэ илъэс пщыкӏуий нэхъ мыхъуа сэлэтхэм гъэмахуэ щыгъын нэхъ ящымыгъыу къущхьэхъу бгыщхьэ щӏыӏэм нэмыцэ зэрыпхъуакӏуэхэм уапэщӏэтыныр ӏуэху псынщӏэтэкъыми аращ. Пэжу, иужькӏэ ахэм щӏымахуэ щыгъынхэри ӏэщэхэри гъунэжу къратами, ипэ махуэхэр а щӏалэщӏэхэмкӏэ хьэлъэ дыдэу щытащ. Жэщыр ахэм зэрагъэкӏуатэм дытемыпсэлъыхьыхэми хъунущ. Атӏэ нобэ нэгум къыщӏэгъэхьэгъуейщ дыгъуасэ хуэдэу еджапӏэ партэм къыдэбэкъукӏа ныбжьыщӏэхэм фоч ящӏэплъхьэу хэкур ихъумэну ӏубгъэхьэныр. Сентябрь мазэр хуабжьу зэпэщӏэдэныгъэкӏэ гъэнщӏауэ щытащ. Псоми къагурыӏуэт, уэсыр кууэ къемыс щӏыкӏэ увыӏэпӏэ тэрэзхэр зэгъэпэщын хуейт, щхьэдэхыпӏэм и зекӏуапӏэ нэхъыфӏхэр ар убыдын хуейт. Ауэдэу чэнджэщауэр пулемётчикыу щытти, мывэ къурш цӏыкӏухэр къищыпурэ къуэгъэнапӏэ быдэ ищӏри пулемётыр тригъэувэжащ. А махуэ дыдэм сентябрым и щым нэмыцэхэр къыкъуэкӏащ. Ди зауэлӏхэр лъэщу бийм еуащ. Умар и пулемётыр игъэувыӏэтэкъым, ауэ нэмыцэхэр топ псынщӏэхэмкӏэ, миномёткӏэ къауэу щӏадзащ. Чэнджэщауэм и гъунэгъуу зы топышэ къыщыуащ. Осколкэхэм щӏалэр къауӏащ. И щыгъыным, гъуэншэджым, шинелым хэлъыж щыӏэтэкъым. Умар топышэ къэуам игъэудэрэщхъуат. А зэманым командирыр къэгуоуащ, Чэнджэщауэ, ехэуэ, нэмыцэхэр къокӏуатэ, жери. Умар зэуэ зыкъищӏэжри, къарууэ иӏэр зэхилъхьэри, мыувыӏэу нэмыцэхэм хьэлэчыр яхилъхьащ. Бийр къызэтеувыӏащ. Нэмыцэм я Эдельвейсым хэт гъэфӏахэр къызэрыщӏэкӏамкӏэ адыгэлӏым и пулемётым семышкӏэм хуэдэу щӏигъэщэщт. Чэнджэщауэм и пулемётыр а махуэхэм щыувыӏэр зэзэмызэт, пулемётышэ лентӏыр щызэрихъуэкӏ закъуэрат. Сентябрым и бгъум нэмыцэхэм къарууфӏ зэхуахьэсри къебгъэрыкӏуащ, ауэ ди сэлэтхэр ӏэпщэрыбанэ нэгъунэ хэтыжу фашистхэм хэщӏыныгъэфӏ иратри ирадзыхыжащ бгыщхьэм. Сентябрь мазэм ди зауэлӏхэм лӏыгъэшхуэ къызыкъуахащ. Сытми зэм къикӏуэтмэ, зэми загъэбыдэжурэ октябрь мазэм и тӏощӏым нэс зэхэуэурэ зауэр кӏуащ. Октябрым и тӏощӏрэ зырэм пщэдджыжь нэхущэм жьыбгъэшхуэ къыкъуэури уэсышхуэ къихьащ. Зы жэщ-махуэм ауэдизкӏэ уэс куушхуэ къесати, зэпэщӏэтхэм я зэуэнри зэманкӏэ ягъэувыӏат. Уэсым апхуэдизкӏэ псори зэщӏисеяти, зыри плъагъутэкъым. Щӏыӏэбжьри зифыщӏыжу къынэсащ. Ди зауэлӏхэм гъуэншэдж дытахэр, кӏагуэхэр, щӏагъщӏэлъ хуабэхэр къратащ. Ауэ фочышэхэр, пулемётышэхэр игъуэу къаӏэрыхьэтэкъым. Уэз Мухьэдин сэлэтхэм я гъусэу шыхэм тепхыхьауэ пулемётышэхэр Абхъазымкӏэ кърашти къашэхэт. Борэныкъуэ Хъызыр командир взводу щытти, пулемётчикхэмрэ миномётчикхэмрэ дэгъуэу игъасэт. Хъызыр и сэлэтхэм хуабжьу яхуэсакът, зэрызэуэну ӏэмалхэр фӏыуэ яригъащӏэт. Мыр щыжысӏэкӏэ, уегупсысмэ гъэщӏэгъуэн, нетӏэ зэрыжысӏауэ, илъэс пщыкӏуий фӏэкӏа мыхъуа щӏалэм ауэдэ ӏущагърэ лӏыгъэрэ къыкъуэкӏауэ Марыхъу щхьэдэхыпӏэр ихъумэу щытащ. Щӏымахуэ къынэсым жэщми махуэми щӏыӏэт. Ди зауэлӏхэм я щӏыпӏэхэр щӏэх-щӏэхыурэ яхъуэжт, жей куум узэрыхилъафэу укъэушыжынутэкъым, уэсым, мылым ухэщтыхьынут. Апхуэдэр кӏуэ пэтми нэхъ куэд хъут. Къыпфӏэщӏынт щӏыӏэри, жьыбгъэри, мэжэлӏэнри зэкъуэувауэ ди зауэлӏхэм къатезэрыхьауэ. Биишэм ихьым нэхърэ щӏыӏэжьымрэ уэс утэмрэ яӏэщӏихыр нэхъыбэт. Сытми дунейр къыщызэӏыхьэм нэмыцэхэм я къебгъэрыкӏуэнри ужьыхащ. Илъэсыщӏэр къынэсри нэмыцэхэм минрэ щибгъуэ плӏыщӏрэ щырэ гъэм абы ягъэлъапӏэу щӏадзащ. Январым и зым ди зауэлӏхэм унафэ къыхуащӏащ Клухор, Марыхъу, Наур щхьэдэхыпӏэхэм щыӏэ нэмыцэхэм ятеуэу хьэлэчыр халъхьэу икӏи Тебэрды хуит къащӏыжын хуейуэ. Унафэр гъэзэщӏэным пӏалъэу къратар махуитӏ къудейт. Мыр ягъэзэщӏэн щхьэкӏэ нэмыцэхэм хуэдэу дэдейхэми горно-стрелковый отряд зэрагъэпэщащ. Урысейм адэкӏэ-мыдэкӏэ хэщыпыхьурэ зауэм ӏутхэр къыӏуашыурэ альпинисту щытауэ, горный стрелокыу щытахэр зэхуашэсри зы отрядышхуэ яугъуейр аби нэмыцэм езэуэну зэрагъэпэщауэ щытат. Нэху щыгъуэу ди зауэлӏхэр нэмыцэхэм ятеуащ. Гупым и командирыр лейтенант нэхъыжь Марченкэрэ комиссар Голотэрэт. Минрэ щибгъуэ плӏыщӏрэ щырэ гъэм январым и етӏуанэ махуэм ди сэлэтхэм нэмыцэхэр кърахужьащ икӏи къэувыӏэпӏэ ирамыту Тебэрды нэгъунэ къахуащ. Жэщ зэхуэдитӏым Тебэрды хуит къащӏыжауэ щытащ. Адэкӏэ ди зауэлӏхэр зэхэуэм хэтурэ немыцэхэм къыӏэщӏахыжащ Карачаевск, Джегута, Зеленчук, Преградное, Хьэбэз, Хьэгъундыкъуей, Зеикъуэ, Куэшхьэблэ къуажэхэр. Нэхъ зэхэуэ гуащӏэ иужьым щекӏуэкӏауэ щытащ Псэукӏэ-Дахэ деж. Мис апхуэдэу лӏыгъэшхуэ яхэлъу зэуащ ди адыгэ щӏалэхэр. Ауэ абыкӏэ ди щӏалэхэм я зауэлӏ пщэрылъхэр яухакъым. Къущхьэхъу бгылъэхэм къыщрахужьа нэмыцэдзэр зэхэкъутэн хуейт. Ди Совет Союзым и щӏыналъэхэр хуит къэщӏыжын, Европэу нэмыцэм и лъэгу щӏигъэувахэри щхьэхуит щӏыжын хуейуэ къапэщылът дыдейхэм. Бийм и къалащхьэ Берлини ди текӏуэныгъэ бэракъыр щыфӏэлъэн хуейуэ щытт. Атӏэ илъэс бжыгъэкӏэ зауэ гуащӏэм хэтурэ а ӏуэхугъуэри ди щӏалэхэм яхузэфӏэкӏащ. Жэщ-махуэ ямыӏэу, уэшхым, уэсым хэту, щӏыӏэ уаем ису, ажалым щымышынэу текӏуэныгъэшхуэр къэзыхьахэм яхэтащ Борныкъуэ Хъызыр, Уэз Мухьэдин, Чэнджэщауэ Умар сымэ. Гъэщӏэгъуэныр аракъэ, апхуэдизу лӏыгъэшхуэ яхэлъу, я гъащӏэ щымысхьыжу зауэти, уӏэгъэ хьэлъэ щыхъукӏэ, командирхэм я гугъэ хахыжти, похоронкэр унагъуэм кърагъэхьт. Апхуэдэу Чэнджэщауэм я унагъуэм тӏэу похоронкэр кърагъэхьауэ щытащ. Зэм Украинэм, етӏуанэр Бессарабием къикӏыу. Умар уӏэгъэ хьэлъэ телъхэр ягъэхъужу госпиталым блэрэ щӏэлъат. Ам иужькӏэ нэхъ зиужьыжынщ, жари зы мазэ отпуску 1143 гъэм къратри, я деж Зеикъуэ я унагъуэ къагъэкӏуэжат. И адэ, и анэ, и къуэш, и шыпхъухэр игъэгуфӏэу яхэсри, мазэр зэриухыу уӏэгъэри зэрытелъу аргуэру зауэм ӏухьэжащ. Чэнджэщауэр гуейт, щӏалэщӏэт, лӏыгъэшхуэ зыхэлъ зауэлӏт. Зауэм ӏухьэжа Умар биидзэм лъэрыщӏыкӏыр къахуихьу хэтащ Хэку зауэшхуэм. Ди адыгэлӏхэр Тхьэшхуэм ажалым къаӏэщӏихыурэ зауэм и кӏэ нэс хэтахэщ, текӏуэныгъэшхуэри ди щӏалэхэм ягъэлъэпӏащ. Я насып къихьри уӏэгъэ хьэлъэхэр ятелъми, орденхэмрэ медалхэмрэ я бгъэм къыхэлыдыкӏыу я унагъуэ къихьэжащ. Лӏыгъэ зэрахьам къыпэкӏуэу щӏалэхэм къыхуагъэфэщащ «За оборону Кавказа», «За мужество», «За боевые заслуги» медалхэр. Аргуэру Борныкъуэм къратащ «За взятие Кенигсберга» медалыр. Зауэ нэужьым Борныкъуэ Хъызыр егъэджакӏуэу, Куэшхьэблэ еджапӏэм и унафэщӏу, колхозым и председателу, Куэшхьэблэ сельпом и тхьэмадэу илъэс куэдкӏэ лэжьащ. Хъызыр унафэщӏ ӏэзэт, гъэсакӏуэ гъуэзэджэт, цӏыху пэжым и телъхьэу, гу къабзэ псэ къабзэу дунейм тетащ. Уэз Мухьэдин зауэм къызэрикӏыжу губгъуэ лэжьыгъэм зритащ. Сыт хуэдэ ӏуэхум пэрыувэми пылъхьэншэу зэфӏихащ. И лэжьыгъэр гушыӏэр хэлъу зэфӏихти, гугъу ехьу къыпщыхъутэкъым. Чэнджэщауэ Умар Адэмей и къуэр зауэ гугъуехьхэр ишэчауэ къуажэм къэкӏуэжыну зигъэхьэзыра щхьэкӏэ зэуэ къаутӏыпщыжакъым. Украинэм совет властым къыхуэт дзэлашхэхэр куэду щыӏэти, аргуэру илъэсищкӏэ бандеровцхэмрэ Западнэ Украинэм деж, иужькӏэ Одессэ деж хъунщӏакӏуэ бандэ гупышхуэхэмрэ хьилэшыхэмрэ Жуков и гъусэу я пӏэ иригъэзэгъащ. Мы иужьым зыпэрыува ӏуэхур зауэм зэрыхэтам нэхъэ зыкӏэ нэхъ псынщӏэтэкъым. Бандэхэр я сурэткӏэ къыпхуэщӏэтэкъым. Махуэкӏэ цӏыху къызэрыгуэкӏыу щытхэт. Жэщкӏэ ӏэщэ къащтэти, совет властым и телъхьэхэмрэ ар зыхъумэ сэлэтхэмрэ къатеуэт. Ауэ Жуков Одессэ и военный округым и унафэщӏу щагъакӏуэм кӏэщӏрэ псынщӏэу щӏэпхъаджащӏэхэм кӏэ яритат. Чэнджэщауэм старшина фӏэщыгъэцӏэр къратауэ истребительнэ ротэм и командирым и заместителу щыту, Дзэ Плъыжьым къахэкӏыжри 1191 гъэм Зеикъуэ къыдыхьэжащ. Илъэс пщыкӏуий иримыкъуу зауэм ӏухьа щӏалэщӏэр унагъуэм къыщыхыхьэжам лӏыфэ къытеуат, и ӏэпкълъэпкъым зиужьат, орденхэмрэ медалхэмрэ и бгъэм къыхэлыдыкӏт. Колхоз унафэщӏхэр ӏэщӏагъэлӏ хуэныкъуэти, Умар Эркен-Шэхьар ягъакӏуэри трактористу еджащ, механик ӏэщӏагъэри зэригъэгъуэтащ. Колхозым трактористу зэман мащӏэ нэхъ мылажьэу механикыу ягъэуващ. ӏэщӏагъэлӏ ӏэзэт, иужькӏэ бригадиру лэжьащ. Чэнджэщауэм мы илъэсхэм цӏыху лэжьакӏуэу, псоми хуэӏэзэу, сыт хуэдэ ӏуэхуми фӏыуэ щыгъуазэу зыкъигъэлъэгъуащ. Къуажэдэсхэм хуабжьу сэбэп яригъэкӏащ а зэманым. Нобэ зи гугъу тщӏа щӏалэхэм къэралым я мамыр лэжьэкӏэм къыпэкӏуэу къаритащ «За трудовую доблесть» медалыр. Мы адыгэлӏхэм я зэманыгъуэу унагъуэ ящӏахэщ, бын хьэлэмэтхэр щапхъэгъэлъагъуэу ягъэсащ, ирагъэджащ. Тхьэм ирещӏи нобэ ахэр псэууэ къытхэтатэмэ, я гур гушхуэнт, я бынхэм я зэфӏэкӏыр ялъэгъуамэ гуфӏэнт. Мис апхуэдэу щытахэщ минрэ щибгъуэ плӏыщӏрэ тӏурэ гъэм щӏалэжьэ цӏыкӏуу Хэку зауэшхуэм хэтыну, нэмыцэ хьэӏуцыдзхэм язэуэну ираджа, илъэс пщыкӏуийм нэмысауэ щыта Борныкъуэ Хъызыр, Чэнджэщауэ Умар, Уэз Мухьэдин сымэ. Мыхэращ лӏыгъэшхуэ яхэлъу Марыхъу мылылъэр, бгылъэ щхьэдэхыпӏэхэр зыхъумар. Жагъуэ зэрыхъущи, щыри гъащӏэ кӏыхь хъуакъым. Щӏэху дуней нэхур яхъуэжащ. Атӏэ Тхьэм жэнэтыр увыӏэпӏэ яхуищӏ, дэри жыдоӏэ нобэ. Щӏалэхэм зэрахьа лӏыгъэм и хъыбар хъума щыхъуащ ди хэгъуэгум. Къапщтэмэ, къэрал унафэкӏэ Къэрэшей районым деж Орджоникидзе къуажэм и гъунэгъуу щызэӏуаха музей Защитникам перевалов Кавказа жыхуиӏэм, Мыбдежым тхылъ гъэтӏылъахэм къыщраӏуащ ди щӏалэхэм я цӏэри. Бгылъэ щхьэдэхыпӏэхэр зыхъума ди зауэлӏхэм я фэеплъ мывэхэр щагъэуващ зауэхэр здекӏуэкӏа щӏапӏэхэм. Зауэлӏхэм я щӏыхьыр Хэкум игъэлъэпӏащ. Къэрэшей-Шэрджэсым и щӏалэгъуалэхэм Марыхъу мылылъэм деж щыщӏалъхьащ гъущӏ капсулэ. Мыбы иралъхьащ Мамаев курган и щӏыгум щыщ ӏыхьэ ӏэбжьэ из. Тайна Марухского перевала жыхуиӏэ тхылъыр аргуэру ипэкӏэ псэуным хуэгъэза письмо. Къэрэшей-Шэрджэсым и унафэщӏхэм жаӏат мы капсулэр минитӏрэ пщыкӏублрэ гъэм, ар мыгъэращ зытехуэр, совет властыр илъэсищэ щрикъум къыщӏахыжыну. Ауэ къэрал щэджащэу щытар, цӏыхубэр фӏыкӏэ зыщыгугъар демократ нэдж-нэпцӏхэм Америкэмрэ адрей къытхуэдзэлашхэ къэралхэмрэ къадэӏэпыкъури зэхагъэщэщэжащ. Атӏэ нобэ сэри согупсыс, апхуэдиз ӏуэху щэджащэ къаӏэтар, зи цӏэ ираӏуар, нобэрей властым игу къэкӏыжыну пӏэрэ, жэуэ. Тхьэм ирещӏи а ӏуэхум иригумэщӏыр си закъуэ къыщӏэкӏынкъым. Икӏи минитӏрэ пщыкӏублэ гъэ нэгъунэ совет властыр зэфӏэтыну зыщыгугъахэм я гугъэр ягъэпэжыну пӏэрэ мы нобэ къэнахэм жэуэ, апхуэдэу аращ сызэрегупсысыр. Мы иджыпсту сытепсэлъыхьа ди щӏалэхэм Урысейм и щӏапӏэхэр яхъумащ, ауэ и щхьэр дэ ди къэралым де, дэ ди щӏыгур япэ дыдэ яхъумэн щӏадзэри я лӏыгъэ, я зэфӏэкӏ къагъэлъэгъуауэ щытащ, абы тепсэлъыхьын хуейщ сабийхэм, нэхъ щӏалэщӏэхэм, ахэм я цӏэ яхуитӏуэурэ тӏуатэмэ сэбэп къикӏын хуэдэу ара къызэрысщыхъур. Тхьэ уигъэпсэу, Хьэсэнбий, узэрыщӏэгъэнам емылъытауэ, зэман къытхуэбгъуэту укъызэрызэпсэлъам щхьэкӏэ. Ди дэӏуэгъухэм нэтыным и кӏэм джыри зэ фигу къэзгъэкӏыжынщи, си псэлъэгъуэр Черкесск къалэдэс нэхъыжьыфӏ, къызыдэкӏа жылэжьымрэ къызыхэкӏа лъэпкъымрэ хуэгъэзауэ зи къру къуагъ зымыщӏ, Урысейм и журналистхэм я союзым хэт Къэсэнокъуэ Хьэсэнбийщ. Нэтыным и кӏэм жысӏэну сызыхуейр зыщ. Дэтхэнэ зыми ди къару зэхэдывгъалъхьи, ди тхыдэ напэкӏуэцӏ хъужа а зауэ махуэ хьэлъэ дыдэхэм еджапӏэхэм дыщытевгъэпсэлъыхь зэпыт, текӏуэныгъэр къэхьыным хэлӏыфӏыхьа ди ветеран гуейхэми я гъащӏэ гъуэгуанэм щӏэблэр щыгъуазэу къэдывгъэгъэтэдж, ахэм я лъэужьым ирикӏуэным щӏэхъуэпсу дывгъэгъасэ. Фэ федэӏуащ Ену псэунущ фи лӏыхъужьыгъэр программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьа Радзын Азэмэтщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит.